dawq ghov ni. Haegar iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 10, Irjirtuv-anr khaeq-eu nyiq jeq arlawq, nyaefbanr bidov lar-awr hawr-eu yawqzanr bizanr-ir-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 10 aqjeq garkawv-a laer iqnan, Irjirtuv-anr khaeq-eu nyaefbanr hawr-eu yawqzanr, อียิปต์พบภัยพิบัติ ฝูงตั๊กแตนและความมืด arlawq. Haeq iqnan landawq jawrnan-eu Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu arnan-anr tsaq-euq Miqyaer-euq dawq jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 maqjeq laer aer-a laer, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Aqmeq. De, Miqyaer-euq nymr-anr jawrnya nar, mirkhanq-anr jawrnya mae. Miqyaer-euq nymr-anr gaq nar arlawq, mirtsaq-anr ghaqler hawr mirtsaq-anr daefpoeq nya, daefmuiq nya mae arlawq. Haeq aqduimaf aqjeq ghae-eu heugar uiqlar taq-awr nae jawrle aernar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser lar-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Aqmeq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq dawq narhaq ngae tiqjawr, nawq-euq gharduq yawmuiq aqjeq-eu tiqjeq anrnya laer, khoerjeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae, khoerjeq gharduq Miqyaer-anr jaceuq-awr, khoerjeq daefdov-ir sher, daefmawr naeqlaf sher arlawq. Mirnae Miqyaer-euq dawq-anr taqpoeq ma, taqhuiq ma arlawq. 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17 keuvni tiqkawv lof gui ma. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Teumirnae yaerbof heu gardanr ngaq maeq tsoeq-a laer aertaq nya. Aqjeq jeq-a laer, tiq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, nyiq, maeqbawq bif-eu, smr, maeqpar tsovpar-eu, oe, maeqbym naeq-eu ngaq mae, maeqbyan naeq-eu gharduq arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr, dov-ir sanqbof deuvma 9 deuvzaq 1-anr nae 35-anr keuvni, aqjeq garkawv-aq, Irjirtuv-anr khaeq-eu jeqshir shaqciq hawr-eu uqyaer arsiq arlawq. อียิปต์พบภัยพิบัติ สัตว์ตาย ฝีพุพอง และลูกเห็บ arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu smr jeq ardanq bae jaeq jaeq-a. Khaeq-eu ngaq jeqshir, Miqyaer-aq, maqjan-eu deuq-anr yarkhaq dar ngae, aqyawf tsawrhaq-anr bibuq-ir-eu mae. เมื่อพระเจ้าพิพากษาคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า ทรงช่วยคนของพระองค์ให้รอด arlawq. Jeqshir shir-eu khoer, Irjirtuv-euq jeqzaq taef-aer shir-aq. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq jeqzaq maqshir-a laer byacaevni yaerbof lafkhoer aertaq-eu de. Tiqnan yarkhaq dar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq-ir-awr nae aqyawf-anr maqjan tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Nawr Miqyaer-anr jan ma laq? Jan nar yarkhaq dar-eu jeq-anr maqya guf-a de. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, khaeq-eu khof shaqciq muir-eu tsawrhaq arnavni nya-eu khawf, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae maqcaev dzeur nya. แม้ศัตรูนั้นจะเก่งแค่ไหนก็ตาม ไม่สามารถที่จะหนีพ้นการพิพากษาของพระเจ้า Yaqneq hawr-eu Yaqbeq-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr nae nya dzaeqdzaeq-eu nyiq ghaq laer sawr taq nga. Arlawq, arlawq, aerkhawf aqjeq-aq shaqciq ciqlar ngae aqyawfnyaf-anr maqciq ler-aq arlawq. Yawnyaf beu yawnyaf, doctor deuq-eu doctor-eu dzaw keuv taq nga yawf ciqler mae laq? Ciqler-euq mirnae Morseq-euq maeqshi maqyawf lar peuq-a laer aertaq arlawq de. Teumirnae mirtsaq khoertav-euq zaqsiq tsawrganr heu-aq, Miqyaer-euq maeqshi-aq, gardanr maqtsoeq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, khaeq-eu shif uqyaer arsiq, aqdzawq argan-aq, nyaefsuf lar ngae taef-aer noeqpov noeqpar-eu janrgeuf-eu mae. คนโง่ที่คิดว่าตนเองฉลาดนั้น ก็เสแสร้งว่ากลับตัวกลับใจเมื่อมีความกดดัน Arlawq, paqlawr arlawq, uqyaer arsiq gale nya laer, pyaeq-anr bi ir ma, laeq-ir mir-a laer aer-awr nae, noeqpov noeqpar-eu janrgeuf-aq, nawr noeqpov noeqpar-eu janrgeuf luf le laf? Nuima parbi ghanr dzaeqlar-eu jeq pyeuf-a de. Yarkhaq dar-eu kan dzaeq-eu jeq bi keuv laer kurdav-eu, cawqdav-eu, jaqdav-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae nuima taqghanr, nuinanq nuiyu anr-awr nae, aqdir aqma laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae, noeqpov noeqpar gar Miqyaer ghawqshaq gaq mae. De, laeqbymr tawv ma aer sher. Teu-aq yawnya mae, yawmuiq jeq pyeuf-a de. Laeqbymr maqtawv-aer, laeqbymr maqtawv-eu gar ghawqshaq gaq-eu jeq maqza, iqbax pyaeq-eu jeq maqza. De, Miqyaer, Irjirtuv-euq miqyaer deuq-anr guirdeuv deuv-eu jeq pyeuf-a. De, khoerjeq shiqshaq jir paw mawrlar nga laer aqdir aernar, saflar paw guirdeuv deuv-eu khoer mawrlar arlawq. Aqgar nae ardanq bae laf aernar, paqlawr nae narhaq, khoerjeq Morseq nae aernaeq nga lawr. Miqyaer aer-eu, ngaq-euq tsawrhaq-anr pyaeq-awr nae uqduq bi tanq-ir-awq. Yaqve Miqyaer aer-eu, ngaq-euq tsawrhaq-anr pyaeq-awr nae uqduq bi tanq-ir-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, paqlawr aqjeq laer-a. Dov-ir sanqbof deuvma 5 deuvzaq 2 lafkhoer, khoerngae, sanqpaq paqlawr aer-eu, Ngar aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav-anr pyaeq paq-aer, Yaqve Miqyaer laer aqsur ghaq la? Ngar Yaqve Miqyaer-anr maqsiq nya nya. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeq. Yaqve Miqyaer laer aqsur ghaq la? Ngaq-euq Miqyaer ghawqmyani jawr le. Ngaq-euq Miqyaer-anr maqpar ghaq lar nya. Nuima lafkhoer-a arlawq, ngar maqpyaeq. Nar heugar nae dzawgeuf-eu jeq Lormav deuvma 15 deuvzaq 4-aq jeq laer aertaq, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-euq lof-aer, or nya lar-awr nuima sar-eu jeq za-eu mirnae, noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. De khoerjeq, heu yawkaq-eu lafkhoer Morseq khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq khawf, maqor coer ni, nuima maqsar ni, noeqtmq-eu jeq maqjav ni pyeuflar haw-aq. Aerlawr khawf aqduimaf dzawgeuf-awr nae aqjeq keuvle teurle law hawr khawf, aqjeq nga, ya or nya nga. Shaqzanq-eu lafkhoer nuima yasar nya nga. Noeqtmq-eu jeq maqya bi byov-ir nga arlawr. Maqsiq, nawr nawq nae noeqtaq-euq noeqtmq-eu lof-aer maqza-eu, maqza kawr-eu tiqjeq nav jav nar, haeq heugar dzawgeuf kar-eu arlawr. Paqlawr nuima ghanr-eu lof-aer maqya ghanr ni aer ma. Mirnae heujawr-aq aqduimaf, dov-ir sanqbof deuvma 10 deuvzaq 1-anr nae 29-anr keuvni, aqjeq garkawv ya dzaw-a laer, Irjirtuv-anr khaeq-eu nyaevbanr hawr-eu yawzanr arlawq, อียิปต์พบภัยพิบัติ ฝูงตั๊กแตนและความมืด arlawq. Hae, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6-eu jeq laer-aq, aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-eu lof-aer aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf duq pyeuf-eu mae. Arlawq, paqlawr nuima ghanr-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maerjuir juir-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf, Irsaqleqlav tsawrhaq jav-eu jeq-anr teumirnae aqyawf nyaeftaeq le laer, teumirnae nawr nuima ghanr-awr nae ghae nar khawfni-eu aer ma. Paqlawr khoertav yarkhaq dar-eu jeq keuvle-eu lof-aer aqdui-anr maqkeuvle-eu laer maqaer nya arlawq. Teumirnae paqlawr lof-aer maqya geuf nga, maqya ghae nga laer ya dzawgeuf nga lawr. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dzawgeuf paq ghae-aq, Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 17 jeq laer-a, Yaqve Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq de, Yaqve Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu mirnae, aqyawfmaf guiqlanq huiq gar nae-aq, Irjirtuv-eu tsawrhaq-euq zaqkhav geuf gar nae yabuq-ir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq yapyeuf lar-awr, Miqyaer, Yaqve Miqyaer aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeufle mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur, aqdui Aqkaqzaq khawf, Yaqve Miqyaer-anr aqdui Aqkaqzaq-euq Miqyaer bipyeuf kar-eu. Aqmeq. Khoerngae tiqjawr Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca nga laer ngaeq-aer nar ngaeq-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer parbi dovlar lawr. Tiqpov par gui ma. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12. Yaqve Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Irjirtuv-anr khaeq-eu nyaefbanr hawr-eu yawzanr-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanqbae jeq-ir ma de. Khaeq-eu yaef nyaefbanr, Miqyaer-aq, kharmr-eu jeq aqyawf-euq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer bidov larni mr-eu mae. ทุกสิ่งที่พระเจ้าทำ พระองค์ทำเพื่อให้เห็นฤทธิ์เดชและพระสิริของพระเจ้า Miqyaer kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf aqjeq mr-eu maqkaq, aqyawf-euq baoq bimawr ni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni mr-eu mae. Arlawq, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvzaq 16 aer-eu, mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu mawrlar-eu jeq hawr-eu maqmawrlar-eu jeq, nuimanq-anr nuir-eu deuq, sanqpaq deuq, mqsanr deuq, aryaq deuq, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr nae bae-awr, aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Haleluya! Jaceuq deuvma 19 deuvzaq 1 aer-eu, mqtav mirkhanq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dzawrgaq naeqluf-awr, mq-aq, aqyawf-euq lafzar bimawr naeqluf-eu mae. Haleluya! De, boeqboeq luvluv yawqjeq navluf heu, Miqyaer-aq yawhuiq mae, Miqyaer-aq yawmuiq mae laer dawqdzawr mrluf nga. Ngar jawrluf-eu, ngar javluf-eu heu-aq, Miqyaer nae baenaeq laf-eu mirnae, jawrluf-eu ma, javluf-eu ma laer arlawq, arjir manr-eu, jeqzaq tersar manr-eu, arbawr, aqlaf nyae gar, aqlaf juif gar mawrhaw ma. Arlawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu. Dov-ir sanqbof deuvma 9 deuvzaq 16, Miqyaer nae paqlawr-anr aernaeq-a, paqlawr nuima huiq-eu gar, nawq-anr bidaef-eu, nawq-anr bijawr-eu, nawq-anr bi turlar-euq teu-aq, nawr nya mirnae maqngeur. Ngar nawq-anr zmq-eu laer, nawr nuima ghanr-eu teu-aq, nawr nuima ghanr gar ngar zmq-eu laer le laer aertaq. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 9 deuvzaq 16 jeq laer aertaq. Ngar nawq-anr ghoe-awr mirtsaq-euq khoertav doeni ngaq-euq baoq-anr yamawrni hawr-eu, ngaq-euq tsawrmyanr garkawv dawqtsaf dawqdzawr bimr-eu gharduq, ngar nawq-anr bi turlar-euq ma. Arlawq, iqnan keuvni de, Kalizaq taef-aer maqngeur, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf, Morseq-eu garkawv siqnya. Paqlawr Miqyaer nae khaeq-awr khav-eu 10 jeq bi keuvle-euq garkawv arlawq, พระบัญญัติ 10 ประการ maqaer, Prince of Egypt maqaer, arlawq, bifnyaf byaq-eu maqaer, iqnan keuvni arlawq, paqlawr-euq garkawv, paqlawr-euq Miqyaer-aq, Irsaqleqlav-euq Miqyaer-anr maqghaqler-a. Irsaqleqlav-euq Miqyaer nae paqlawr Miqyaer deuq-anr ghaqler-euq mae laer haeq heu-aq, arlawq, iqnan keuvni de, maqjan-eu tsawrhaq deuq khawfni, aqdui Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq mar ngar dzaeq, aqdui-euq Miqyaer-aq, Miqyaer nuideuq dawqtawvluf-anr ghaqler Miqyaer mae. Aqmeq. Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 7 zawr muiq-a de tiqkawv lof gui ma. Ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae bikurluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, ngaq nae ngaq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq bae-euq ma. Ngaq nae aqyawfmaf-anr taef-awr, ngaq nae aqyawfmaf-anr bae-euq ma. Tsawrhaq-anr aqsur ghaq nae bae nga laer? Miqyaer tsawrhaq-anr aqjeq ghae bae nga laer? Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni, aqyawf aqdui-anr zmq-eu gharduq, aqyawf aqdui-anr, arlawq, ghoe-awr nae Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar gharduq, de tiqkawv lof tiqpov par gui ma heudeuq de. Arlawq, Miqyaer ngar aqjeq ghae-eu yawdaef yadaef-eu la laer narhaq gar aerkhof mawf-eu dawq tiqdawq pyeuf nga heu de. Irsaqyar deuvma 43 deuvzaq 7 jeq laer-a laer, ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae bikurluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, ngaq nae ngaq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq bae-euq ma. Ngaq nae aqyawfmaf-anr taef-awr, ngaq nae aqyawfmaf-anr bae-euq ma. Aqmeq. Dov-ir deuvma 10 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma de. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Paqlawr jawrgar le-awq. Ngar ngaq-euq bisiq bimawr-eu jeq heudeuq aqyawf-anr bimawr-eu laer ngaq nae aqyawf hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav nuima bighanr lar-euq ma. Deqkhaeq-awr khav-eu 10 jeq teu, Paqlawr hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq deuq, ngar daefluf-eu baoq huiq Miqyaer nga. Aqyawfmaf-euq Miqyaer deuq navmaqtser baoq-anr Miqyaer nga laer aqyawfmaf-anr bimawr-eu gharduq, aqyawfmaf-anr bisiq nya gharduq, khavjeq-aer ghae jeq bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mr-euq ma laer aer-eu mae. Deuvzaq nyiq, nawmaf ngar Ya'we Miqyaer nga laer yasiq ni, ngar Irjirtuv-euq lafkhoer baoq huiq-eu jeq mr-awr, Aqyawfmaf-euq ghanrcae ngaq-euq bisiq bimawr-eu jeq mr-euq ma. Heu-aq, nawmaf, nawmaf-euq zaqdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq gaqni yaja naeq-eu mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq bisiq bimawr-eu gharduq taef-aer maqngeur. Jan-eu deuq maqya ngaer-a de. Ngaq nae baoq anr-eu lafkhoer mr-eu heudeuq-anr nawmaf yatsaf naeq-a, yadzawr naeq-a. Smr, khoernar, Morseq hawr-eu Aqloq sanqpaq Paqlawr jawrgar le-awr aernaeq-eu, Heqbyaer tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer aer-eu, Nawr ngaq-euq maeqshi nuinanq nuiyu maqanr-aer, aqmyan keuvni lavtsoeq-eu laer ghae-eu le. Ngaq-euq tsawrhaq ngaq-anr uqduq bitanq-eu gharduq, ngaq-euq tsawrhaq-anr pyaeq-awq. Nawr ngaq-euq tsawrhaq-anr maqpyaeq-aer par gheu naq nar, hawde, nishawq ngar nawq-euq mirkhanq-anr nyaevbanr bi urle ma. Arlawq, Miqyaer nae Paqlawr-anr narhaq naeq nga. Aqjeq laer narhaq naeq nga. Nawr ngaq-euq maeqshi nuinanq nuiyu maqanr-aer, aqmyan keuvni lavtsoeq-eu laer ghae-eu le. Aqmyan keuvni, nawr nuima aqmyan keuvni ganr laer ghae le. Nawr nuima aqmyan keuvni huiq laer ghae le. Nawr aqmyan keuvni daefjawf taq-eu laer ghae le. Nawr aqmyan keuvni daefcawv taq-eu laer ghae le. Nawr nuima teulof-aer aqmyan keuvni ganr laer ghae le laer, Paqlawr narhaq-eu dawq, nawq-anr khawf narhaq-eu dawq pyeuf-a de. Nawr nuima ghanrluf nar, nuinanq nuiyu anrlar noeqpov noeqpar mawr. Deuvma 10 deuvzaq 5-anr nae, nyaevbanr khoerdeuq mirtsaq-anr tiq ghoeq dawf ghoeq jir-awr, tiq ghaq-iq mirtsaq-anr maqhaw mawrnya ni pyeuflar taef-a. Uqyaer arsiq kale maqcawv-ir ni khardzer jeq dawqtawvluf-anr aqyawfmaf dzaq jir-awr, nawmaf-euq gharduq daegar-anr khardaef lar-euq arbawr yawqbawr navluf-anr khawf dzaq byov jir taef-a. Nyaevbanr nawq-euq nymr, nawq-euq kuirlaf zaqkhav-euq nymr dawqtawvluf hawr-eu, Irjirtuv tsawrhaq-euq nymr dawqtawvluf-eu lafkhoer urbyan jir taef-a. Heulof-aer ghae-eu jeq, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq khawf, mirtsaq khoertav daefle-euq nan-anr nae iqnan keuvni maqmawr haw-a. Hae, teumirnae nyaevbanr bidov lar-eu teu-aq, arlawq, yawqghaq navluf nymr jawr byan jir-awr nae, myaq duidui-eu mirnae dzeurlaf ngae maqmawr haw-aer, maeqhu paw khawf tiqjawr-iq maqmawr haw-a. Arlawq, deuvzaq khoernar tiq nyiq smr, khoernar, Morseq sanqpaq Paqlawr jawrgar dov-ir-euq nae dov-ir-euq mae. Khoerngae, sanqpaq-euq kuirlaf zaqkhav deuq sanqpaq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq heughaq aqdui-anr aqmyan keuvni lanrjm khmr-eu laer ghae-eu la? Aqyawfmaf-anr pyaeq-awr, aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr uqduq bi tanq-ir-awq. Irjirtuv bi lavcawv jir taq-euq nawr maqsiq duq-eu siq lor. Heungae pov-aq, Paqlawr-euq kuirlaf deuq Paqlawr-anr aernaeq lar nga. Morseq-eu ghaq aqmyan keuvni aqduimaf-anr lanrjm khmr-eu laer ghae nga, aqduimaf-anr paflar-eu laer ghae nga, aqduimaf-anr gheu naqlar-eu laer ghae nga. Ardanqbae ngae Miqyaer nae bi narhaq de, Paqlawr, nawr aqmyan keuvni nuima ghanr-eu laer, nuima huiq-eu laer ghae le. Nymr pov-aq, Paqlawr-euq kuirlaf nae Morseq teu aqmyan keuvni lanrjm khmr-eu laer ghae nga. Nar, Paqlawr aernaeq nga, Hae, uqyaer siq nae gapyaev galaev jir mae. Gapyaev galaev jir mae aer-a. Maqghaq le siq-aq, pyaeq-awr nae bi ir-awq laer, kuirlaf zaqkhav deuq khawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, khaeq-eu yaef, nyaevbanr, Miqyaer-aq kharmr-eu jeq, aqyawf baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu mae. ทุกสิ่งที่พระเจ้าทำ พระองค์ทำเพื่อให้เห็นฤทธิ์เดชและพระสิริของพระเจ้า Arlawq, de teumirnae aqyawf kharmr kharshar-eu jeq-aq, uqshoe gui gar nae par gui ma. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 10 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Paqlawr jawrgar le-awq. Ngar ngaq-euq bisiq bimawr-eu jeq heudeuq aqyawf-anr bimawr-eu laer, ngar ngaq nae aqyawf hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav nuima bi ghanrlar-euq ma. Nawmaf ngar-aq Ya'we Miqyaer nga laer yasiq ni, ngar Irjirtuv-euq lafkhoer baoq huiq-eu jeq mr-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae ngaq-euq bisiq bimawr-eu jeq mr-euq ma. Heu-aq, nawmaf, nawmaf-euq zaqdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq gaqni yaja naeq-eu mae. Aqmeq. Jaceuq deuvma 106 deuvzaq 8 aer-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr-euq gharduq aqyawfmaf-anr kakhof naeq-awr, aqyawf baoq huiq-eu bisiq-eu gharduq mr-euq mae. Aqmeq. Hae, Miqyaer-euq tsawrmyanr muiqni, Miqyaer-aq kakhof-awr bibuq-ir Miqyaer nga. Miqyaer nga, Miqyaer yawqyaer navluf-anr, Miqyaer nuideuq dawqtawvluf-anr ghaqler-eu Miqyaer nga, Ya'we Miqyaer-a laer bidov larni gharduq mae arlawq. Lormav deuvma 11 deuvzaq 36 tiqkawv lof gui ma. Kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr nae dovle-awr, aqyawf baqdanae javluf jawrluf-awr, aqyawf-euq gharduq taefmae. Mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq kar-eu. Aqmeq. Miqyaer nae Irjirtuv-anr khaeq-awr khav-euq nyaefbanr hawr-eu yawzanr nae dzawgeuf-eu tif aqjeq-a. Khaeq-eu yaef, nyaefbanr, Miqyaer-aq kharmr-eu jeq, aqyawf-euq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu mae. ทุกสิ่งที่พระเจ้าทำ พระองค์ทำเพื่อเห็นฤทธิ์เดชและพระสิริของพระเจ้า Nymrpov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Miqyaer nae Irjirtuv-anr khaeq-euq nyaefbanr hawr-eu yawzanr-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf nyiq. Muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yapyaeq ngae, maqpyaeq jir naeq-aer zaqkhav bigeuf mawf-eu mae. เมื่อศัตรูต้องปล่อยคนของพระเจ้านั้น ไม่อยากปล่อย และไม่ปล่อยทั้งหมด ปล่อยไม่หมด ยังอยากจะฉุดยึดไว้ De, nawr Kalizaq geuflar nga laer-aq, teunav nav maqya laejae-a, bartirsaq maqya hageuf-a, bif-awr damq maqya laejae-a, Miqyaer gar mr laer maqya ghae-a, aqcuiv cuiv taef-aer, aqcawq geuf mirnae geuf nar ghaq-a, aqcawq ir mirnae ir nar ghaq-a laer, naef saqdaq maershuir shuir luf-a de, murjur jur luf-a. Paqlawr heu-aq, naef saqdaq-anr toeqmaeq-a. Naef saqdaq aqdui-anr aqjox janrluf la laer, paqlawr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr janr-eu gar hawngae mawrlar. Arlawq, naef saqdaq iqnan aqdui daefzir lafkhoer gar aqjox mrluf nga laer. Teumirnae saflar paw guirdeuv yadeuv nya aer sher. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 10-anr nae 11-anr keuvni gui ma. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Maqyawfzif nar, naef saqdaq murjur jur lar, maershuir shuir lar, maqsiq cawq-anr ghoe nae khawfni, taef Miqyaer gar mr-eu aqjeq yadzaq la? Aqcawq yawqjeq yawmr-eu daef dzaq lar nga. Hae, nawr teugar jawr mirnae shaqsaef nga. Nawr aqjeq ghae-eu laejae saef le. Tserbymr tiqbymr damq-eu aqjeq gardanr tsoeq la? Nawq-anr aqjeq muiqlar la? Kharngeur-eu jeq. Teumirnae saflar paw guirdeuv deuv keuka yadm ma de. Yawtsaq yawdawr jov paf paf-awr, tsaq-awr dawr-eu khanq-anr daeqdaq-eu jeq dm-awr, smr uqkhov kakhof-eu jeq smr uqkhov khov-awr nae arlawq, guiqlanq dawqmaeq-eu saeqnawv nawq-awr nae jan-eu aqlaf-anr daeqdaq-eu jeq yur-awr, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu micaer, arlawq, yawshawr saflar-euq micaer, Miqyaer-euq dawq micaer baf-awr nae arlawq, guirdeuv yadeuv-aq. Aqjeq mirnae aernar, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10 jeq laer aertaq, smrkhoeq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Ngar, aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma. De teumirnae, Yeqsur oe-euq mae. Yeqsur dm dav-awq. Guirdeuv keuka khoerdeuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a de. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr nar, deuvghaq nya ma. Arlawq, naef saqdaq khoeq-eu laer lar khawf, saef-eu laer lar khawf, lavcawv-eu laer lar khawf ni, maqbi lavsaef ni, maqbi lavcawv ni arlawq. Lurkaf deuvma 4 deuvzaq 13 jeq laer aertaq, naef Sanqpaq Yeqsur-anr yawqjeq navluf murjur jur haw ghaq-euq nar, aqyawf jawr-eu gar nae dov-ir-awr, aryamq tsaqlar-eu gar jawqluf-eu mae. Heu-aq aqmyan nga aernar, Sanqpaq Yeqsur 30 khof khawvlar ngae, 40 nan byanni dzardzaq sheuq-awr nae, arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-ir-aq, nar khoerngae tiqjawr naef saqdaq murjur jurlar maeq lawr, arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 10 deuvzaq 8-anr nae keuv ghae ma. Khoernar, sanqpaq Paqlawr Morseq hawr-eu Aqloq parbi sheuqlaf-awr, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf ir-awq. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr uqduq tanq-ir nya taef-a. Aerkhawf, nawmaf ir ngae, aqsur surghaq ir-eu laer ghae-eu le. Khoerngae, Morseq aer-eu, Ngamaf, ngamaf-euq zaqguq hawr-eu tsawrmawq sheuq-awr ya ir-eu mae. Ngamaf-euq aqbur aqli deuq sheuq-awr, ngamaf-euq yawr cifmyaef hawr-eu mawrner ya tae ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf Ya'we Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu yawbui yabui-eu mae. Khoerngae, sanqpaq Paqlawr aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Ya'we Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr nae taef-aer, ngar nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr pyaeq-awr bi ir ma. Yanr-awq, nawmaf nuinoeq yawdoer tiqjeqpaq noeqluf-eu nga. Maqgeuf nya-a. Nawmaf zaqyo aqli deuq taef-aer ir-awr, Ya'we Miqyaer-anr uqduq tanq-ir-awq. Nawmaf khoerlof-aer geufmawf-eu mae. Khoernar, aqyawfnyaf sanqpaq Paqlawr jawrgar nae bi taedov ghae-euq mae. Arlawq, nyaefbanq jawrtsanq jawrlanr taq-awr nae, tiqgar tiqjeq maqmr maqir nya maqmr nya-eu mirnae, arlawq, Morseq hawr Aqloq kurlaf-awr nae aernaeq nga, Nymrpov-aq bi ir ma, ir nya taef ir nya, bi ir ma, ir-awq, ir-awq. Aerkhawf laer nawmaf aqsur surghaq ir-eu laer ghae le laer nar, Morseq nae aernaeq nga, Yawqghaq navluf ir ma, zaqhuiq zaqnyir, zaqmiq zaqyo, jeqzaq kharjawr tae-awr nae ir ma. Sanqpaq Paqlawr arlaqkhaq caer mae laf? Maqgeuf, tov aqsur aqgeuf-a jeq, maqgeuf, maqgeuf, tov maqmuiq-eu nuinoeq noeq nya heu, aer ma, surghaq bi ir-a jeq, ir nar zaqyo aqli taef ir nar ghaq. Iqnan naef saqdaq nawq-anr nawmaf pav ir nar ghaq, arcuiv laejae nar ghaq, 50-50 ก็พอ ไม่ต้องเต็มร้อย อย่าไปเกินร้อย Miqyaer-aq aqdui tiqbyan ni laer aertaq, ไปกิโลเมตรที่ 2 lovtsov nyiq tsov-anr keuvni, 1 กิโล laer shar gar 2 กิโล bifnaeq-awq, tiq kanr laer shar gar nyiq kanr bifnaeq-awq. Aerkhawf naef saqdaq aqjeq-a, tiq kanr laer shar gar tiqpyaeq bifnaeq gar nar ghaq, 1 กิโล laer shar gar ครึ่งกิโล bifnaeq nar ghaq, aqbur deuq bijawr yaf-awr, jeqzaq deuq bijawr yaf-awq. Teunav nar taq laejae naef saqdaq. Teumirnae iqnan jawr-a de, Kalizaq armur tiqdeuq navnav, aqli deuq taef-aer guiqlanq dawqmaeq nya taef-a. Aqbur deuq laftav le dav-awr nae taqmaeq ler laer gaqhaw ma nawq. Hae, naef saqdaq aerlawq tiqpav bimr nya. Aerkhawf ni dawqtawvluf-aer teunav nar taq laejae, yawqghaq navluf-aer taq laejae. Jeqzaq-iq taq tae-iq aernar beu, bif-awr damq gar teunav nar taq laejae laer naef saqdaq murjur jur jeq pyeuf nga lawr. Aerkhawf, Morseq hawr-eu Aqloq, sanqpaq aer-eu lof aqli deuq taef-aer ir ma laer aer maeq laf? Ma, aqdui ghae naef saqdaq murjur jur gar maqya tawq le-a. Ngar taef-aer maqir, ngaq paeqzaq dawqtawvluf. Ngar taef-aer maeq maqngeur, ngaq paeqzaq khawf bimaeq ma. Ngar taef-aer maqngeur, ngaq zaq jir Miqyaer gar bimr ma. Ngar taef-aer maqngeur, ngaq kharjav-eu jeq Miqyaer-anr lawrnaeq ma laer. Dov-ir sanqbof deuvma 10 deuvzaq 12-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nyaefbanr dovle ni, nawq-euq aqlaf Irjirtuv mirkhanq khoertav cawja-awq. Nyaefbanr oe-awr, uqyaer arsiq nae maq lavcawv jir ni dzer-eu sanqlanq arbawr dawqtawvluf-anr dzaqbyov jir taef-a. Khoermirnae, Morseq aqyawf-euq gawqyoeq baf-awr, Irjirtuv mirkhanq khoertav cawqja ngae, Ya'we Miqyaer nanrma dovkhaeq paw-eu jaqlaer tiqnan tiqmir byanni bibaw-euq mae. Uqshawq keuvle ngae, jaqlaer khoer nyaevbanr baw-anr laf-euq mae. Nyaevbanr khoerdeuq Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni irdoe ghae-awr, Irjirtuv mirtsaq dawqtawvluf jawrbyan jir-euq mae. Nyaevbanr khoerdeuq-aq, ghae duidui-eu mae. Dzeurlaf ngae tiqjawr-iq maqmawr haw-euq uqtaf, maeqhu paw khawf maqpar yamawr haw-eu nyaevbanr baqmaf pyeuf-eu mae. Nyaevbanr mirkhanq khoerkhanq-anr jawrghoeq jir-awr, mirkhanq khanqlan-aer zanrtseuni pyeuf-ir taq-euq mae. Aqyawfmaf uqyaer arsiq nae maqga cawv jir ni khardzer yaf-euq mirtsaq-anr daef-eu sanqlanq dar yawqjeq navluf hawr-eu arbawr-euq arsiq dawqtawvluf dzaq jir-euq mae. Khoermirnae, Irjirtuv mirkhanq doeni khardaef-eu sanqlanq dar hawr-eu arbawr dawqtawvluf, arpaf pafnyoer tiqpaf-iq maqtsof ni pyeuf-ir taq-euq mae. Arlawq, khoermirnae, aerma, nyaevbanr khoer oe-awr hawr nae, aqcawq aer-eu deuq haegar สนามกีฬา teu lawr, khoerjeq aqdui paeq bawdur baef-eu teu 2 ไร่ aer ghaq byan nga. Nar, nyaevbanr teu armyavni oe-euq jeq nga laer yaeq ceq ceq haw ngae, 1 ไร่ lafkhoer nyaevbanr nyiq juir smq juir mawr jer, nyiq lam smq lam mawr jer, yoeq yoeq ya ya, yoeq yoeq ya ya. Nar, Yawrhirlav sanqbof lafkhoer aertaq, nyaevbanr maqir keuv-eu maeqhu paw-aq, Eqdeq yarkmr lof-aer hawmuiq-awr nyoerjawf ni jav. Aerkhawf, nyaevbanr irdzeur-euq narkhan paw-aq, deqkov ni khar shuif dae lof-aer pyeuf-ir taq-euq mae. Arlawq, Miqyaer lavcawv-eu jeq, lavbyov lavbyav-eu jeq heu-aq, guvlar paq-aer ghae gar nae-aq jawrbyan jir taq-awr nae, arlawq, Dov-ir sanqbof deuvma 10 deuvzaq 16-anr nae, khoerngae, sanqpaq Paqlawr Morseq hawr-eu Aqloq-anr yawkawr-aer bikur laf-ir-awr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr hawr-eu nawmaf-anr iqbax mr-euq ma. Teumirnae, heupov tiqpov-aq, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, ngaq-anr nae shirgar keuv-eu jeq heu bi yurdzae-eu gharduq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr tanqshar naeqlaf-awq laer, ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Haer, sanqpaq Paqlawr nuima ghanr khoer nuima nanqlar-euq mir-a. Nuima maqpar ghanr-euq mir-a. Noeqpov noeqpar mrmuiq-euq mir-a ngeur mae laf? Dzeurlaf ngae pov aqjeq dzawgeuf le aqduimaf. Aqdzawq argan-aq, nyaefsuf lar ngae taef-aer noeqpov noeqpar-eu janrgeuf-eu mae. Aerkhawf, heupov-aq iqbax mr-eu ma laer aer nya le. Noeqpov noeqpar-eu jeq nga-iq. Heu-aq, yaef jeq tiqjeq-anr jav beu, ghoeq jeq tiqjeq maqpar keuvle paq, 10 jeq tiqjeq maqpar keuvle nga. Arlawq, garkawv arcuiv par-euq jeq nga de, dov-ir sanqbof de par mae laf? Maqpar laer jov siqnya-iq. Khoerkeuvle-euq mirnae, heu aqjeq nga, aqdir aqmar noeqpov noeqpar nga laq? Aqdir aqmar nuima cawv-eu jeq pyeuf nga laq? Nuima cawv nyiq jeq jav. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer Miqyaer yawzeu baw-eu lafkhoer nuima cawv-eu jeq-aq, noeqpov noeqpar-eu jeq, laeqbymr tawv-eu jeq-anr noeqpov noeqpar jeq jav mirnae, daef-eu gar sheuqkeuvle-eu. Aerkhawf, mirtsaq lof-aer, mirtsaqzaq lof-aer nuima cawv-eu jeq-aq, arlawq, Miqyaer nuima maqtsaq-aer, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu lafkhoer binyaef ya-euq mirnae, nuima cawv-eu jeq-aq, aqjeq-anr sheuqkeuv le-eu tsaq. Shir-eu jeq-anr sheuqkeuv lef-a, arlawq, aqdir aqmar shir-eu jeq-anr sheuqkeuv lef mae. Arsaq saqlar ngae deuvzaq 18 nae gui-eu ma. Khoermirnae, Morseq sanqpaq Paqlawr jawrgar nae dov-ir-awr, Ya'we Miqyaer-anr tanqshar-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer nanrma gakhaeq paw-euq jaqlaer ghaq bi khavlar-awr, bi baw laf-awr, nyaefbanr khoerdeuq-anr irner iqmalavshav-euq lafkhoer bi baw puf jir-euq mae. Khoerngae, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni nyaefbanr tiq mawr taef-aer khawf maqjawr ni pyeuf-ir-euq mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer sanqpaq Paqlawr-euq nuima bi ghanrlar-awr, Paqlawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeq naeq-a. Arlawq, nyaefbanr bi dovlar ngae-aq, nanrma gakhaeq pawnae Irjirtuv-anr jaqlaer bawlaf-awr, khoermir mirlan ni nyaefbanr bi lar-awr, nar, Paqlawr heulof shar-eu mirnae, haer Miqyaer maqsiq nya laq? Miqyaer siqnya mae. Miqyaer siqnya-eu khawf, Miqyaer-aq, aqyawf baoq-anr ghaqkhav-eu, aqyawf-euq baoq bimawr larni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni, arlawq, nymrpov-aq nanrma gakhaeq pawnae jaqlaer bibaw laf-awr nae nyaev banr dawqtawvluf, irner iqmalavshav-anr bi gapuf jir-euq mae. Ardanqbae ngae-aq, paqlawr aqdir aqmar noeqpov noeqpar gar dur khawf aqjeq-a, aqyawf nuima par ghanrlar-awr nae, Miqyaer khawf taqghanr lar laer maqgheu daq ni bi ghanrlar nga. Nawr ghanr mawf nar arnavni ghanr mawf nya laer ghanr-awq laer Miqyaer paqlawr-anr pyaeqnaeq-awr nae arlawq. Teumirnae Miqyaer Irjirtuv-anr khaeq-eu nyaev banr hawr-eu yawzanr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yapyaeq ngae, maqpyaeq jir naeq-aer zaqkhav bigeuf mawf-eu mae. เมื่อศัตรูต้องปล่อยคนของพระเจ้านั้น ไม่อยากปล่อย และไม่ปล่อยทั้งหมด ถึงปล่อยก็ไม่ปล่อยทั้งหมด arlawq, maqpyaeq jir naeq-a, pyaeq law khawf maqpyaeq jir naeq-a. Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 10 deuvzaq 9-anr nae 11-anr keuvni. Khoerngae, Morseq aer-eu, Ngamaf-euq zaqguq tsawrmawq hawr-eu aqbur aqli deuq sheuq-awr, ngamaf-euq yawr cifmyaef hawr-eu mawrner yatae ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf Ya'we Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu yawbui yabui-eu mae. Khoerngae, Paqlawr aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Yanr-awq, nawmaf nuinoeq yawdoer tiqjeqpaq noeqluf-eu nga. Maqgeuf nya. Nawmaf zaqyo aqli deuq taef-aer ir-awr, Ya'we Miqyaer-anr uqduq tanq-ir-awq. Nawmaf khoerlof-aer geufmawf-eu mae. Khoernar, aqyawfnyaf sanqpaq Paqlawr jawrgar nae bi taedov ghae-euq mae. Aqli deuq taef-aer ir-awq. Nawmaf teulof geufmawf-eu mae. Ngeur gar aer mae laq? Naef saqdaq aqdui-anr aerlar de. Arcuiv taef-aer damq-eu geufmawf-eu mae lawr. Yawqha nuikhanr geufmawf-eu mae lawr. Yawqha nuinoeq geufmawf-eu mae lawr. Teunav nav-aer maqlawr naeq-eu jeq geufmawf-eu mae lawr laer, de maershuir shuir lar-awr nae bi tawfler ni. Nar, aerma, aerkhawf ni Morseq hawr-eu Aqloq de, zeurlaf maqur-aq, ไม่ยอมประนีประนอม arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr yazif peuq-a de. Tae lar law khawf yabi tae nga. Aqloq hawr Morseq, Morseq hawr Aqloq, Paqlawr nae aer-eu lof maqgeuf-eu mirnae aqjeq-aq, bi taedov ghae nga. Maqsiq, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae zif-eu mirnae, yabi tae gar keuv-eu khawf yamawr-eu bawm. Khoerngae tiqjawr zif peuq-awq. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer ghaqler mae. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 8-aer nae 9-aer jeq laer-a. Yan-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef sanqpaq, joeqjoeq-aer can-eu arlaq jaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Nawmaf zifdan ni jan-eu lafkhoer aqyawf-anr lavtsoeq-awq. Lavtsoeq-awq. Aqyawf shuir-eu gar taq can tae, aqyawf myawf-eu gar taq tawvler, aqyawf aer-eu gar taqgeuf. Miqyaer aqjeq aer la laer, aqyawf-euq tersar narhaq-eu navmaqtser Miqyaer tersar narhaq-awq. Aqyawf dawq narhaq navmaqtser aqsur dawq ya narhaq. Miqyaer-euq dawq ya narhaq arlawq de. Teumirnae aqdui zifdan ni yayawf peuq-a arlawq. Maqngeur nar aqjeq-aq, aqyawf-anr larghov pannaeq-awr aqyawf-anr jawrduq bif-eu jeq pyeuf-a. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 27 jeq aertaq laer, naef saqpaq-anr jawrduq taqbif. Erbav naef saqdaq naeq-aer zeurlaf ur-euq mirnae, tawqrawq mirnae, arsaq saqler ngae-aq, Erbav nae ghaqler maeq arlawq. Maqghaqler-a laq? Maqyuf khav nya arlawq. Aqsurghaq nae ghaqler-aq? Naef saqdaq nae ghaqler-a bishuir tawf-aq. De teumirnae, Miqyaer-euq dawq maqaer taq-eu gar keuv aer aer jalar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq nae yadeuv khof-a. Aqyawf tiqjeq de, Sanqpaq Yeqsur-anr maershuir shuir lar mae, murjur jur ngae. Aqsurghaq nae ghaqler-aq? Sanqpaq Yeqsur nae ghaqler mae. Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq-anr jawrduq bif-a. Nuinoeq-eu jawrduq, dawq-eu jawrduq, bawqtov-eu jaqmyawf-eu maershuir-euq jawrduq maqbif. Teumirnae, nawr khawf naef saqdaq-anr ghaqler mawf nya laer nar, naef saqdaq-anr jawrduq taqbif. Aqyawf aqdui-anr bipyaeq juq-awr, bipyaeq ka-awr, bipyaeq dzaeni laejae luf-aq. Naef saqdaq bawqtov-aq aer sher. Bipyaeq juq-awr, bipyaeq ka-awr, bipyaeq dzae-eu laer tovluf-eu mae. Ngar maqpyaeq dzae, ngar maqpyaeq ka, ngar maqpyaeq juq, deuteuvni, deukeuvni, Nyaeftaeq taq ma. Zifdan ni jan ma. Arlawq, hae, paqlawr Morseq hawr Aqloq-anr aqjeq laer aernaeq-a laer, ardanqbae ngae-a de, deuvma 8 deuvzaq 25-anr ghofler gar hawngae tiqjawr, lawr, lawr-ir mawf nar lawr. Aerkhawf yawqgar yawf maqir nae haeq gar Irjirtuv mirkhanq-anr lawr laer. Nar Morseq aernaeq-a, or, tov maqgeuf nya, ngaq ha aqjeq zaq saef saef-aer, ciq saef dov saef dov-aer lawr-eu mirnae, Irjirtuv tsawrhaq shiq-anr maqhaw peuq-a, shiq-anr byaeq-a, shiq-anr or zawr noeqjawf noeqdoer-eu teumirnae, Irjirtuv tsawrhaq khaqlo baf-awr nae bisaef lar taef-a. Heulof-aer muiq lafkhoer maqjanr nya. Naef saqdaq aqjeq laer mawf-a. Kalizaq geuf khawf ni-euq iqbax lafkhoer geuf geuf-aer jawr nar ghaq. Kalizaq geuf nga laer-aq, aqcawq khar daef lof-aer daef-awq, aqcawq khar ngaeq lof-aer ngaeq-awq, aqcawq khar dzaq lof-aer dzaq-awq laer aermawf-a. Arlawq, aqyawf uvlanr lafkhoer bijawr mawf-a. De, Kalizaq geuf khawf aqyawf nuinoeq, aqyawf nuima, aqyawf-euq daefjeq daefkawv aqyawf bif-eu lof-aer, Kalizaq geuf ler aernar tiqjeq maqngeur-a. Morseq hawr Aqloq maqgeuf. Khoermirnae, sanqpaq paqlawr par aerlar mae. Ngeur nar, aqli deuq taef ir-awq, aqli deuq taef ir-awq. Aqli deuq laer tiqghaq navnav tiqzawq lafkhoer aqda yawdzanr ghaq laejae nar ghaq. Morseq aer, maqgeuf nya. Naef saqdaq zeurlaf par ur mae. Maqngeur nar tsawrhaq deuq taef ir-awq. Jeqzaq bijawr yaf. Nawmaf tsawrhaq deuq taef ir-awq. Aqbur aqli sheu nae ir-awq. Aerkhawf jeqzaq bijawr zaf lawrnaeq-eu jeq taqlawr laer aernaeq-a. Irnov yagui mawr mae arlawq. Jeqzaq bijawr yaf-awq. Bi ghoflar-eu laer, gheukhof-eu laer arlawq. Aqli deuq ir nar, aqli deuq taef ir nar aqjeq-a. Aqbur deuq jawrgar ghoflar nga, teu zaqdeuq jawrgar ghoflar nga, jeqzaq jawrgar. Tsawrhaq taef ir nar, jeqzaq jawrgar ghoflar nga. Arlawq, nawq-euq pyur aqgeu gar jav nar, nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aer-eu lof-aer arlawq. Teumirnae, hae, Miqyaer nae Irjirtuv-anr khaeq-eu nyaefbanr garkawv nae dzawgeuf-eu dovlar-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, muir-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yapyaeq ngae, maqpyaeq jir naeq-aer zaqkhav bigeuf mawf-eu mae. เมื่อศัตรูต้องปล่อยคนของพระเจ้านั้น ไม่อยากปล่อยและไม่ปล่อยทั้งหมด De iqnan, naef saqdaq nawq-anr aqjeq shuir tawv taq la? Nawr naef saqdaq uvlanr lafkhoer aqjeq bijav yaf-eu mirnae, khoergar ghof ir ghof ir canluf le. Aqyawf-anr dawqpae taq-awr nae, tiqpav taef-aer, tiqpyaeq taef-aer, tiqdeuq navnav taef-aer, tiqjeq navnav taef-aer, nawr Miqyaer-anr uqduq tanqluf le la? Miqyaer garma canluf le la? Arlawq, nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, Miqyaer nae Irjirtuv-anr khaeq-eu nyaefbanr hawr-eu yawzanr garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq, khaeq-eu ghoeq, yawzanr, naef saqdaq Miqyaer-euq zaqle laer aer gar navmaqtser lawrnaeq peuq-eu gar guv-eu mae. ซาตานกลัวเมื่อคริสเตียนถวายมากกว่าการบอกเพียงว่าตนเป็นคริสเตียน Arlawq, มากกว่าการที่จะบอกว่าเป็นลูกของพระเจ้า ซาตานกลัวการที่คริสเตียนทุ่มเท ถวายตัว ถวายทรัพย์ ถวายชีวิตกับพระเจ้า Arlawq, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 21 aer-eu, nawq-euq pyurshuir myawqganq aqgeu gar jav nar, nawq-euq nuima khawf khoergar jav-eu mae. Teumirnae, nawr bif-awr damq nuima arnavni keuvle. Bif-awr damq-eu nuima maqkeuv nar, nawq-euq nuima Miqyaer jawrgar maqngeur-eu, yawqgar yawq yawqjeq yawq-anr jav-eu nga laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-a de. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 26 aer-eu, aqyawf-euq nuinoeq bigeuf-eu laer naef sanqpaq nae khoerdeuq-anr khmrpaf taq-euq khawf, noeqbeu lar-awr, aqyawf-euq lanrju-anr nae yabuq ir taef-a. Noeqganr lar-awq, noeqbeu lar-awq. Aqyawf lanrju nae yabuq ir taef-a. Naef saqdaq lanrju khmr lof-aer khmr taq nga. Maqbi laejae peuq ni, maqbi daq peuq ni, nuima keuv-awr nae daefzir lawrnaeq-eu khoer maqbi ir peuq ni dawqtawvluf-aer tiqbyan byan ni kuirtof maqbi ciq peuq ni arlawq, naef saqdaq lanrju khmr taq nga arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 2 keuvni tiqkawv lof gui ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-eu baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daef-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf mirtsaqzaq lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. De naef saqdaq tiqbyan byanni maqbi lawrnaeq peuqni arlawq. De ngaq-anr ghawqcawv cawv maqghae nya. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr ya lawrnaeq-eu, ngar pyeuf-eu, ngar jav-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni lawrnaeq mawf mir-a arlawq. Ghaq bimawf nya de, nawq-euq daefzir lawrnaeq peuq-awq arlawq. Naef saqdaq teunav nar taq laejae, teunav nar taq lawrnaeq, teunav nar-aer yabif laer maqya ghae-ar laer, aqcawq khawf maqlaejae nga-iq, aqcawq khawf maqlawrnaeq nga-iq, aqcawq khawf teunav nar beu maqmr nga-iq laer, aqcawq nawq-anr aer doe gar hawsher, aqcawq nawq-anr lavtsoeq gar hawsher laer naef saqdaq maeqshi shuir lar nya mae. Aerlawq hawrkhawf ni-euq teu-aq yawzanr-euq dawq-a. Yawzanr-aq lavtsoeq. Aerkhawf aqdui-aq yawzanr-euq zaq maqngeur, yawshaef-eu zaq ma. Aqmeq. Dzawgeuf smr tiqpov par ma tiq nyiq smr. Khaeq-eu ghoeq yawzanr naef saqdaq Miqyaer-euq zaqle laer aer gar navmaqtser lawrnaeq peuq gar guv-eu mae. ซาตานกลัวเมื่อคริสเตียนถวายมากกว่าการบอกเพียงว่าตนเป็นคริสเตียน arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 10 deuvzaq 21-anr nae gui-aer ma. Tiqpov par-aer ma de. Tsawrhaqzaq aqnya paq-aer zanr-eu zanrtseuvni ghae-eu jeq, Irjirtuv mirkhanq-eu khoertav bi keuvle-eu gharduq, nawq-euq aqlaf nae mqpaw cawqdir-awq. Yawzanr khoer-aq, aer ma, laer sawfzaq nya paq-aer, khoernavni zanr-eu tiqjeq maqmawr larni, zanrtseuvni, zanrtseuvni navmaqtser zanr nar gar jeq laer kur-a. Zanr duidui-eu zanrtseuvni, aqlaf nae laer sawfzaq nya paq-aer ghae-eu yawzanr deuvzaq 22. Khoermirnae, Morseq aqyawf-euq aqlaf mqpaw cawqdir ngae, zanr duidui-eu zanrtseuvni ghae-eu jeq, smq nan ni Irjirtuv mirkhanq dawqtawvluf-eu khoertav uvtaeq taq-euq mae. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq maqhaw mawrnya-aer, smq nan byanni tiq ghaq-iq yawqha-euq jawrduq-anr nae maqdov-ir ni jawr-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq kharjawr gar yawshaef bya-eu mae. Smq nan byanni de, zanrtseuvni uvtaeq taq-awr nae, tiq ghaq-iq tiq gar-iq maqir dov-ir ni arlawq. Aerkhawf ni, yawzanr khoer Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar zanr mae laq? Ma, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar zanr ngae yamq zanr nga laer-aq, nanqghanr paw-aq maqzanr ni. Aerkhawf, Irjirtuv iqbaxzaq-eu khoertav zanrtseuvni uqcif nanqghanr maqaer. Iqnan Miqyaer maqsiq-eu tsawrhaq nanqghanr paw khawf yawzanr lafkhoer daefluf-aq, nawr lawr, nanqghanr paw gar nae yawzanr lafkhoer daefluf le laq? Nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Miqyaer-euq dawq nawq-euq aqkuir gharduq tsirkhmq pyeuf-awr nawq garma-anr yawshaef pyeufluf mae laq? 24. Khoerngae, sanqpaq Paqlawr Morseq-anr kur-awr aer-eu, Ir-awq, nawmaf ir-awr, Yaqve Miqyaer-anr uqduq tanq-ir nya taef-a. Nawmaf-euq yawr cifmyaef hawr-eu mawrner deuq-anr heugar bijawr yaf nar, nawmaf-euq zaqdeuq khawf nawmaf naeq-aer ir nya taef-a. Aerkhawf, Morseq aer-eu, Ngamaf, ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq hawr-eu, miqdzaq-anr dzanpuiv-eu lawr-eu gharduq, nawr ngamaf-anr jeqzaq yabi tae ghae-eu mae. Haeq heugar nga deuvzaq 24-anr Paqlawr aernaeq-eu, Ir-awq, ir-awq. Deuq-aq yawqghaq navluf ir-awq, zaqhuiq zaqnyir zaqmiq zaqyo yawqghaq navluf ir jir-awq. Aerkhawf jeqzaq deuq bijawr yaf. Nawq mawrdo laejae khawf ghaq, nawq mawrdo ir nar ir-awq. Aerkhawf bif-eu damq garkawv-a teunav nav taq laejae. Aqdui-anr maeqshi shuir lar-awr nae, nar Morseq khoerlof geuf mae arlawq. Maqgeuf-a, Morseq arlawq, aqjeq laer aernaeq-a, ngamaf haeq teu jeqzaq teudeuq beu Miqyaer-anr ya lawrnaeq-eu laer aernaeq mae. Arlawq, deuvzaq 26-anr, ngamaf yawqha-euq jeqzaq khawf ya tae ghae mae. Narkhan paw tiq mawr-iq maqbi jawr yaf nya. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf jeqzaq heudeuq-euq lafkhoer nae jeqzaq tiqpav na deuq ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-anr ya lawrnaeq-eu mae. Ngamaf irkeuv-awr nae maqngeur nar, Aqda Miqyaer-anr jeqzaq aqgeu jeq laer ngamaf khawf maqsiq nya nya. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer sanqpaq Paqlawr-euq nuima bi ghanrlar-awr, Paqlawr aqyawfmaf-anr maqpyaeq naeq-a. Khoernar, sanqpaq Paqlawr Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar jawrgar nae dov-ir-awq. Nawr sharnoeq taq-awq. Aqkar nar, ngaq-euq myavpyawq tiqjawr-iq taqpawr larmawr. Nawr ngaq-euq myavpyawq kharmawr ngae nan, nawr yashir taef-a. Khoerngae, Morseq aer-eu, Nawr aer-eu yawmuiq nga. Aqkar nar, ngar nawq-euq myavpyawq tiqjawr-iq maqpawr larmawr ma. Jeqzaq khawf tae-awr ya ir mae, ya lawr naeq mae, tserbymr tiqbymr yadaq mae, Miqyaer-anr ya lawr naeq mae, Miqyaer-anr aqgeu jeq armyavni aqgeu ngae ya lawr naeq-eu laer maqsiq ya lawr naeq mae. Khoerngae tiqjawr Paqlawr aqjeq laer aer-a, Nawr shir mawf nya lar teu aermawf nga. Nawr haw taq de, dov-ir-awq. Taqpar larmawr, larmawr naeq-aer bishir ma, saef ma. Ngar, nawmaf sharnoeq haw ma laq? Heu ngae keuvni aqjeq ghae Morseq-anr bidaef nga laer, ardanqbae ngae nae Morseq-anr aqjeq ghae maqsaef-eu nga. Aerma saef lawnmr saef nya jeq mae laq? Maqsaef nya. Miqyaer jawr-eu mirnae. Aerkhawf aqjeq ghae maqsaef-eu jeq nga aernar, ngar sharnoeq le. Paqlawr aqyawf nae noeq nae-aq, aqyawf-euq Miqyaer deuq-aq, Morseq-euq Miqyaer nav ghaqkhav le. Ngaq-euq Miqyaer, Morseq-euq Miqyaer bi ghaqler ma laer aqyawf noeq. Nar nuijeq-aq, Miqyaer Morseq-anr, arlawq, maqbi saef ni Paqlawr-euq nuima-anr nyaefcuf taq-awr nae, aerkhawf heupov-aq, Paqlawr daef daef lar taq-awr, duidui lar taq-awr nae, hawr taq-awr nawr, nawq-anr saef dzae le laer lmq lar nga. Ngaq-anr taqpar larmawr. Morseq-aq paelar nae jeq nga, maqlar nar maqlar mawr ma. Nar, heupov Morseq Paqlawr mawr saqsaq-eu pov mae laq? Maqngeur-a de. Tiqpov Morseq Paqlawr jawrgar le-aq, le mawf-awr le mae laq? Paqlawr kur mirnae, taqpar larmawr aer-aq, yawqha ghaq par kur-a siq, arsaq saqlar ngae, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer ghaqler mae aer sher. Arlawq, khoer pyaeq-awr nae bi ir-eu laer ghae ngae, arlawq, aqgar laer aqkar pov khawf-a. Miqyaer nae Irjirtuv-anr khaeq-eu yaerbanr hawr-eu yawzanr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq laer, khaeq-eu yawzanr naef saqdaq Miqyaer-euq zaqle laer aer gar navmaqtser, lawrnaeq peuq-eu gar guv-eu mae. ซาตานกลัวเมื่อคริสเตียนถวายมากกว่าการบอกเพียงว่าตนเป็นคริสเตียน Yawqjawr yawq-aq, saefle laer maqlav guv-aq. Aerkhawf, Morseq hawr Aqloq, Irsaqleqlav tsawrhaq jeqzaq jawr-eu teu Miqyaer-anr ya lawrnaeq-a laer aer nya laer nuima paerlar-euq mae. De nawr, Kalizaq le laer aer taef gar, aqcawq khar geuf lof geuf gar, naef saqdaq maqguv-a par uir-a siq. Kalizaq le laer aerkhawf, Kalizaq maqngeur deuq lof-aer noeq-awr, daef-awr, ngaeq-awr, dzaq-awr, dawr-awr, mr-awr, sharluf mae. Uirluf-a siq. Miqyaer-euq myavpyawq narmaer byovluf-a. Aerlawkhawf aqgeu ngae maqkaq, Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer daefzir lawrnaeq ma, Miqyaer-anr damq khofnaeq ma laer aer ngae tiqjawr, naef saqdaq teuvlar mae. Arlawq, aqyawf nuima, arlawq, maqsar-eu nuima maqmuiq-eu laer khoerngae tiqjawr aqyawf guvlar taq-awr nae arlawq. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 8 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Dzeurlaf ngae nawmaf yawzanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, yawshaef-eu zaq lof-aer daef-awq arlawq. Heugar gui ghae gar nae arlawq, yawzanr bi zanrle-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq tiqjeq taef-aer maqngeur dzawgeuf nya nga lawr arlawq. Khoerjeq heugar aqdui-aq Miqyaer-euq zaq, yawshaef-eu zaq ma. Naef uqmov jawr-eu tsawrhaq yawzanr-eu zaq mae laer heugar nae dzawgeuf-eu jeq khawf dovlar mae de. Aerlawq hawrkhawf ni-euq khoergar dzawgeuf-eu jeq navmaqtser-a bif-awr damq peuq-eu khoergar ghaq bif mawf nya aqduimaf-anr arlawq. Yawshaef-eu zaq nar, yawshaef-eu zaq lof-aer yawdaef nar aqjeq-aq Miqyaer-anr damq peuq mae. Aqmeq. Yawshaef-eu zaq aer sher. Miqyaer-anr bifkhof damq khof peuq-eu mae. Dov-ir deuvma 10 deuvzaq 24 nae 25-anr keuvni gui ma. Khoerngae, Paqlawr Morseq-anr kur-awr aer-eu, Ir-awq. Nawmaf ir-awr, Ya'we Miqyaer-anr uqduq tanq-ir nya taef-a. Nawmaf-euq yawr cifmyaef hawr-eu mawrner deuq-anr heugar bijawr yaf nar, nawmaf zaqdeuq khawf ir nya taef-a. Aerkhawf, Morseq aer-eu, Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq hawr-eu miqdzaq-anr dzanpuiv-awr lawr-eu gharduq, ngamaf jeqzaq yatae ghae-eu mae. Yawqjeq navluf yatae ghae-eu mae. Yawqjeq navluf ya lawrnaeq-ir mae laer. Teumirnae, de, aqdui kharjawr kharjav-eu kharpyeuf-eu yawqjeq navluf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq yabi pyeuf-a de. Arlawq, Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 26 jeq laer-a, tsawrhaq tiq ghaq na mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq nuima saflar smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq nuima saflar-anr aqgeu jeq nae zeurkhof dawqkhof nya-eu, tiqjeq maqzeurkhof maqdawqkhof nya. Arlawq, teumirnae pyurshuir myawqganq nae khawfni arlawq maqyurlef nya siq. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr gharduq zmq-awq, Miqyaer-euq damq khof naeq-awq. Arlawq, Jaceuq deuvma 124 deuvzaq 7 jeq laer-a, aqdui-euq nuima saflar arjir tanr-eu saeqtov-anr nae dzeur-ir-euq arjir-anr dur-eu ma. Saeqtov khaef-ir-euq mirnae aqdui yadzeur-ir-euq ma. Naef saqdaq saeqtov khmr taq nga. Arlawq, aqdui-anr khmr paf-awr nae aqyawf nuinoeq bigeuf-eu laer, aqdui teunav nav-aer nuima maqkeuv-awq ghaq, teunav nav-aer maqlaejae-awq ghaq, teunav nav-aer maqbif maqdamq-awq ghaq. Aerlaw hawrkhawf, Maqlaqkir deuvma 3 deuvzaq 11 yawbae paf-anr aertaq-euq, Ngar nawmaf-euq gharduq, nawmaf mirtsaq-anr kataq-euq arsiq arlu-anr lavcawv-eu jeq maqbi dzaq byov lar. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr damq khof nar, arlawq, teufcawv lar-eu armawr nae maqbi teufcawv lar le. Teumirnae tiqghaq navnav teufcawv lar-eu armawr khoer nae bi teufcawv luf-a. Maqbif peuq maqdamq peuq-eu daefzir maqlawr naeq peuq-eu mirnae, Maqlaqkir deuvma 3 deuvzaq 6-anr nae 12-anr keuvni-aq, aqjeq garkawv-aq, tserbymr tiqbymr damq-eu guiqlanq tser jeq arlawq, พระพร 10 ประการของการถวายสิบรส aertaq de. Yawkawr kawr-ir ma tiq jeq nga, Miqyaer jawrgar ghoqkhof lar-eu garma pyeuf-eu mae. Nyiq, Miqyaer myavpyawq aqdui jawr paw ciqpyawr lef-eu mae. Smr, smrkhoeq nga laer yarkhaq dar gar nae yabuq ir-eu mae. Oe, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr maqya daq ni yabuq ir-eu mae. Ngaq, Miqyaer-euq gar mrmuiq dav-awr mrhuiq nya-eu mae. Kov, meuq larghov panlar-awr guiqlanq yoerle-eu mae. Shif, kataq-eu dzaqlav ghovcaer-anr armawr maqteuf cawv-a. Yaeq, mrkar sharkar lovlar maerlar-awr bawle zale-eu mae. Ghoe, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-eu mae. Tser, aqdui-euq jawrduq jawrmuiq-eu jawrduq pyeuflar-eu mae. Haleluya! Aqkaqzaq aer sher. Guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca ma. Jawrduq yawmuiq-anr yajawr ma. Aqjeq mirnae, Miqyaer-anr bifkhof damq khof peuq-eu mirnae, aqdui jav-eu jeq de, Miqyaer-anr bifkhof damq khof peuq-awq. Arlawq, haeq Irjirtuv-anr khaeq-eu nyaevbanr hawr-eu yawzanr arlawq, อียิปต์พบภัยพิบัติของตั๊กแตนและความมืด arlawq. Heugar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-aq, khaeq-eu yaef nyaevbanr Miqyaer-aq, kharmr-eu jeq aqyawf baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, mr-eu ghaq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr yapyaeq ngae, maqpyaeq jir naeq-aer zaqkhav bigeuf mawf-eu mae. Maqsiq nawr Miqyaer-anr maqbif peuq-eu maqbif peuq tiqjeq nav javle laf. Dawq aqjeq laer-a laer, เมื่อศัตรูปล่อย จำเป็นต้องปล่อย แต่ไม่อยากปล่อยแล้วปล่อยไม่หมด โอเค de, pyaeqnaeq laf mae. Kalizaq arcuiv laejae mae, aerkhawf maqlaejae jir-a le, daefzir maqlawr naeq peuq nga le, nuima maqkeuv nga le, ยังไม่ไปถึงกิโลเมตรที่ 2 aq. Mirnae, 1 กิโล khawf maqkeuv ler gar, 2 กิโลเมตร maqdzaeq yaer keuv nya paq nga arlawq. Teumirnae aerkhawf Miqyaer aqdui-anr อยากจะให้เราเป็นคนที่เป็นกิโลเมตรที่ 2 arlawq, daefzir lawrnaeq peuq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, khaeq-eu ghoeq, yawzanr nae Saqdaq Miqyaer-anr euqzaq le laer aer gar navmaqtser, lawrnaeq peugar guv-eu mae. ซาตานกลัวการที่เราอุทิศถวายมากกว่าเพียงบอกว่าเราเป็นคริสเตียนหรือเป็นลูกของพระเจ้า Aqmeq. Khoerlof bipyeuf lawq, arlawq guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de. Iqnan hae ngaq ha gaq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-awr bibuq-ir-eu gharduq nawr aqlaf cawqja-awr nae-euq, Irjirtuv tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu khaeq-awr khav-eu tser jeq bi keuvle-euq gar nae, iqnan-aq nyaefbanr bidov lar-awr, yawzanr bizanr-ir-euq garkawv nae ngaq ha yajaq sawr-euq ma. Aqda-or, ngaq ha-euq daefzir nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni bidaef nya naeqlaf. Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha-anr nawq nae bae-eu heu-aq, nawq-euq yawshaef khanqsaer bidov larni bae mae laer nawq-eu dawq maeqnaeq laf-euq mae. Nar ngaq ha maqya ngaer tiqjeq-aq, naef saqdaq ngaq ha-anr pyaeq-eu aer nga laer-aq, Kalizaq geuflar-eu aer nga laer-aq, aqyawf aqjox ghae-awr nae gheu khof nya paq nga, aqyawf nuinoeq bigeuf paq nga, aqjox ghae nae ngaq ha-anr lavtsoeq nya paq nga laer laejae duidui luf gar, nawq-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr nae bi ghaqler nya naeqlaf. Saflar paw guirdeuv deuv, Miqyaer-euq guirdeuv keuka bidm-awr nae bideuv ghaq nya naeqlaf. Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar ma. Ngaq ha Miqyaer-euq zaqle laer taef aer-eu maqngeur, daefzir lawrnaeq peuq, nawq-anr bikhof damq khof peuq, heu ngae tiqjawr naef saqdaq guv mae laer ngaq ha yadzaw-eu ma. Teumirnae ngaq ha naef-anr guv-eu tsawrhaq maqngeur, naef guv-eu tsawrhaq, naef-eu tsawrhaq maqngeur, naef-anr tae-eu tsawrhaq, naef nae bi ghaqler-eu tsawrhaq maqngeur, naef-anr ghaqler-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq navluf, jan-eu jeq bimyaq lar-awr, noeqtmq-eu jeq bimyaq lar-awr, nuima bizif lar-awr, nawq-euq lafkhoer ghaq bikhav lar-awr, nawr aqyawf ghaq aqyawf-euq daefzir lafkhoer gar mrle-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, yawqha-euq daefzir nawq-euq maeqshi arsaq yawmuiq paq-aer saqnya paq-aer daefnya ni cawba naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.